A few moments later. Oke guys, di video kali ini kita mukbang mie sedap rasa soto. Ini ada sayur sama kerupuk, guys. Ini bumbu-bumbu. Kasih kuahnya, guys. Taruh kuahnya, guys. Gila, guys. Masih banyak ini, guys.